Mae Fru wedi bod yn Studio Serendai o'r blaen, o'r rhai ohonyn nhw beth bynnag, hefo'r Screen Gems. Grŵp o hogiau ydyn nhw sy'n ymhell â cherddoriaeth y dyfodol. Un peth sy'n anodd iawn i wneud ydy deud i henwa nhw, achos dyma sut mae sillafu Fru, ond heb fwy o siarad, dyma y grŵp a'i can gyntaf heddiw sef Dŵt Dŵt. Thank you.